Kadang banyak anu, guys. Mol. Oh, mana kita? Ini ada bunga, guys. Bunga. Oh, ini. Oke. Lagi banyak orang. Ada kegiatan. Oh. Oh. Di mana tuh? Di mana tuh? Halo guys, ada yang mancing, guys. Mancing apa? Mancing apa, guys? Ini kamera, eh. Wow, indahnya pemandangan. Banyak lonteng. Mancing apa? Mancing emosi. Mana itu? Mancing emosi. Mancing apa, guys? Oh, iya. Sangkung yuk, sini. Oke, guys. Kenapa, guys? Kenapa? Biasalah.